Murazi yuko en général les médias mu Burundi zibayeho kubera amafinancement. Muri 2020 kubera amatora n'ivyari vyabaye muri 2015 amafinancement twaramaze amezi 9 ata financement dufise muri Jimbere. Niba ubu muri Jimbere tuvuga turashobora kubandanya dukora uno mwaka n'umwaka uza ni kubera bya bintu vy'inkwavu. Nyiricubahiro umukuru w'igihugu na mwebwe mwese banyicubahiro muri ngaha ndabakenguriye cyane kuri ino jambo mumpaye. Jewe nagomba kuvuga ku bintu bibiri. Icambere ni experience nk'uri mu vyo kumenyesha amakuru. Vyo kumenyesha amakuru nabitanguye mu 2008 hanyuma tuja gushinga ishiramwe imenyesha amakuru mu 2016 ngabo twemerewe n'ubushikiranganji mu 2017. Hanyuma mu vyo twagiye turakora ko twarakoze cyane ku bintu bijanye na entrepreneuriat. Twarakoranye n'ama-entreprise menshi cyane mu mugambi bise nuku. Twagiye kugira promotion y'aba-entrepreneurs mu gihugu kuko twavuga tuti ama-entreprise mu gisagara araronka des facilités d'exposition médiatique. Ati ni vyiza rero ko tuduga ruguru kugira ngo dushobore gushikira abajeune bari muri entrepreneuriat hama tubamenyekanishe. Ico caradufashije cyane nko mumenyesha amakuru muri Jimbere. Mugabo rero mu 2020 muri 2020 twaragize experience. Murazi yuko en général les médias mu Burundi zibayeho kubera amafinancement. Muri 2020 kubera amatora n'ivyari vyabaye muri 2015 amafinancement twaramaze amezi 9 ata financement dufise muri Jimbere. Tumaze amezi 9 ata financement dufise niho rero hatangura kwiyumvira mbega twobaho gute ko entreprise médiatique tutazerinze amafinancement. Hanyuma rero muri 2022 mutanguye kuvuga ibintu vy'inkwavu turavuga tuti twirance mu bintu vy'inkwavu. Twarabigiyemwo turabikoramwo nivyo mwaradufashije kuronka credit muri BNDE. Ico gihe uwadusinyiye iyo credit ubu atwara BNB. Ndibuka tuko turamugora tuko turamusirisa tuko turasirisa abantu muri paege badufashe kuronka iyo ntuze wanashaka credit nini ko twagomvye gukora amaprojet menshi carimwe amaprojet yahomvye. Projet yonyene yabandanyije ikora ni projet y'inkwavu. Hanyuma rero aho nagomba gushingira intahe yuko burya Imana ifise uvyikora. Urabona uno mwaka avec la venue ya President Trump murabona ko yaciye USAID ayikuyeho n'ibindi bihugu vyinshi byarahagaritse ibintu vya financement. Rero twebwe mu mamedia duja tugwa muri ico kintu yuko ata financement turiko turabona. Nukuvuga nimba ndikuvuga experience yanje nimba ubu muri Jimbere tuvuga turashobora kubandanya dukora uno mwaka n'umwaka uza ni kubera bya bintu vy'inkwavu. Twatangura banashaka abantu benshi bavuga bati ivyo bintu murimwo bizovamwo iki bizogira iki. Urumva rero ni experience nziza cyane na cyane yuko twavuga tuti mbega nka media kubera iki twama turiko turigisha ngo abajeune baje muri entrepreneur twebwe nyine tutayikora. Ubu turayikora turabona ama-enjeu n'amadefi ahari. Nibaza ko ari ikintu ciza. Ikindi kintu ca kabiri nagomba kuvuga nagomba gushimira cyane paege ku mugambi yagize wo gutanguza un centre yo gushora gushiramo commercialisation des produits. Abajeune benshi baraproduza ruguru mugabo bakabura aho bagurisha. Baraproduza ruguru kubera ko mu ma défi bafise hariho défi ya transport avec ibibazo vya carburant. Hariho amadefi yo kumenyekanisha amaproduit yabo bashoboye kuronka un espace commun bashobora gupartager bakagurisha. Nibaza ko vyofasha cane gose. Hanyuma ica gatatu nagomba gushikiriza nagomba gusaba yuko
coordination après je muyongera amanda murakoze